Ya no puedo manejar cuarto y todo. Se me vio. ¿Dónde me viste? Hola, mis amiguis. Hola. Bueno, robando. Ustedes ya saben cómo se dice la comida coreana. Ah, los palitos. Me tocó con 2 colores porque en mi familia somos pobres. A ver. ¿Cómo se come esta cosa? Ay. No, que la de. ¡Ay! ¿Cómo se come? ¿Qué tal? ¿Rico? Nada mal. Nada más, le echamos salsa de tomate. No, bueno. No. Comadre, pues otra comida. No, otra no me voy a comer. Yo que comételo todo. No, yo ya me comí 2. ¿Sabes que no le gustó? Bueno, Yo me sí. comí uno, Sí, me gustó, pero no me voy a comer todo. así. solo como otro poquito. ¿Qué? A ver. A ver cómo se coge esto. La cara me llevó con Daniel y mi papá. Los chinos cómo cogen esto. Te enseño, papi. Como a la sopa. No la enseño, Y nos tomamos una vinacha como una pepa esta. Ah, dale, cariño. Ah. Bueno, ya Como está. una avalancha para allá. Puta voz que tiene barba. La plena mesa aquí le manda un piño. Pero antes no les pregunten a mí cuando yo me Pero eso son acá. ganas de bar que nos tienen que empezar. Ahí por lo menos me sale el candado. Ay, Mira, no. mira también está plato acá que salir la papá. Acá la papá. A mí le doy un 5 de 10. Un 5, la verdad no puedo decir más. Yo me doy 8 días con eso acá y soy repatillón hasta acá. No me llegan las patillas hasta acá, Andrés, vea. No, hasta luego, ya no voy a comer. Patillas de los años. Ya no voy a comer esta pendeja.